Bon, han da gant der div gant aouen skrivet e gwerliskin, just. En inigenta a zo bet skrivet gant Prosper Prou, na bet blavechou zo. Hag an inial a zo bet skrivet gant Charles Roller. Ya, blavechou zo ie. Inigenta zo kimia da Zuberio. Manon a zo vraien, dreners ma an krezio. Ma do lagen en tannen o deus mui a zelo. De deus i oaz an diviz o maren candilezel. L'erker ma bugaleiaj, ma bonger reizizel. Ken o din ma zi banan kuzen baz an draunien. Taschen la zo a beini bugel e warien. Gwez e vin ker bodeneg, em dize o l'arbere, e paton der an vo, e kousken da greiste. Keno m'an matat bremañ espere moui, e chom fe o map karen dar pa o kozni. Evit gounid ar bara vel eus gredian, al lezen zo didruve o kuita da renkan. Nag ar vij me mam der ner na ring fe de huela, pas eo mahi an geniet e dro der de ruza. Pa wel fo doar an walet, mas ka belig hulo, ha da heuni dost teuin, war ma fen bas dero. Ken o ma moui an karen, ma dousi koan mari, ur vlan en diga zo de donglari. Evrusten a levenes ken zo triminen, vel en oa mar gomoulen, gant an navel kasen. Pa oa merkatikizmou, on do oaz bugalen, o hanon o diskian en kuzen en gleven. Di ragouerzh da croazen, nag ar vech e touejon, nag e ruj e birviken, disparti e trezon. Ken yo an gadi breder zi oaz ne ouihem ken, a nag a be c'hwerventez ar vuez o haden. Evidon ne oa neuze, na lezen o na roue, nam venem me de lezen, hini an garante. Ken o maniz a mezeg yannig ma gwir vignon, kamarada wario ma bredre a galon, pi oa gomer o bremañ, lod bas ma foanio, pi oa gonzo ganin me, deus ar ger a garo. Et non tiel o bremañ, da paregiu tostan, da bigos da l'œil bas o l'er choudonan. Et non tiel da unit, ma tir gourenadeg, da chacha oa rubanou, e bas a varadeg. Ken o ma hezeg melen skan e vel un neizez, misri vel ur logoden, gentil vel un anez.
Les Antines kentin danont, quand on a sto tripal, madawa muines tagin, da zeizen vardana. Que no mai kes mindu, mare al camaran, ne funke dre har lisen Douglas rudu harhan, ne glevin ke darminen, da shilpaden skildrus, war madame wines antin, da de ot carantesus.